Halo, assalamualaikum, selamat pagi teman-teman semua. Hari ini saya mau testimoni. 3 hari yang lalu itu saya kan pijet ya, terus kemudian ibu-ibu yang memijat saya itu batuk terus sepanjang mijet saya. Terus akhirnya saya untuk jaga-jaga, saya semprot ini selalu pakai ekoenzim yang sudah diencerkan 1:100. Nah, ditaruh di botol semprot seperti ini. Saya semprotkan ke mulut saya sesering mungkin, juga ke badan saya, ke muka-muka, ke kepala, semua saya semprotin. Nah, alhamdulillah malamnya itu memang saya rasa agak sesak di dada, tapi tidak ada gatal sama sekali di tenggorokan, tapi di dada rasanya agak sesak gitu kan. Terus akhirnya saya semprotin pakai ini, terus juga pakai ampas ekoenzim. Nanti saya tunjukkan. Nah, kemudian itu muncul seperti ini teman-teman. Pas bangun pagi, nah ini ada keluar dahak, maaf ya agak menjijikkan. Nah ini seperti ini, kelihatan enggak? Nah ini riak ya, kalau orang bahasa Jawanya itu ini riak, kental gitu. Ini langsung keluar. Ini udah 2 hari setiap bangun pagi keluar seperti ini, tetapi alhamdulillah tidak ada gatal, atau saya nggak batuk sama sekali karena tidak ada rasa gatal di tenggorokan saya gitu. Cuma sempat agak sesek gitu dadanya gitu. Nah sekarang sudah nggak sesek, alhamdulillah sudah enakan. Ini andalan saya, pakai ekoenzim yang sudah diencerkan dengan air. 1 mili ekoenzim ditambahkan 100 mili air. Ini dikira-kira juga nggak apa-apa. Misalnya meleset-meleset dikit, ukurannya juga nggak apa-apa. Nah ini saya tunjukkan ampasnya ya. Maaf agak lama. Ini ampasnya. Ini ampas ekoenzim yang sudah saya taruh di dalam plastik ya, terus disil. Jadi ini disil ya, biar kedap udara. Ini saya pakai tidur, jadi buat lemean tidur. Terus kemudian yang ini, yang kecil, saya tempelkan di dada. Nah ini sudah disil ampasnya. Jadi ini ampas basah yang dimasukkan ke dalam plastik, dan plastiknya itu disil biar rapat, tidak ada udara yang masuk. Gitu teman-teman testimoni saya hari ini. Semoga semua sehat ya, karena COVID sekarang mulai merebak lagi. Jadi jangan lupa selalu semprot-semprot pakai ekoenzim di mulut kita, karena ekoenzim ini mengandung enzim pemecah lemak, sedangkan virus itu terlindung oleh protein dan lemak. Jadi pelindungnya hancur. Kalau pelindungnya hancur, insya Allah virus tidak berkembang dan tidak menyebar. Oke, selamat menjaga kesehatan dengan ekoenzim. Salam sehat selalu, semangat selalu menjaga bumi, mengolah sampah menjadi ekoenzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.